Bon, bah, la petite vue depuis le village de Gassin. Et comme vous pouvez voir, d'ailleurs on aperçoit le massif de l'Estérel et le golfe de Saint-Tropez. Regardez-moi cette superbe vue. Alors tout à l'heure on voyait les montagnes enneigées, mais on ne les voit plus parce qu'il y a un peu de nuages. Et voilà, me voici à Gassin, ça y est. Je suis revenu sur le golfe de Saint-Tropez. Et ben voilà, je suis sur le village le plus haut du golfe de Saint-Tropez et le plus évasé du golfe de Saint-Tropez. Allez, belle petite vue. Allez, je vous laisse les copains. Et voilà les amis, je remercie Monsieur Arnaud Daniel en personne qui est venu me rendre visite et qui m'a fait le plaisir de repartir avec un cajon de camarón. Olé! Hey! La petite cage aussi qui va bien pour le petit là-bas. Voilà les amis, il m'a fait mon petit cadeau. Hop là! Magnifique! Voilà, pour ceux qui ne le connaissaient pas, il sait son travail, donc vous pouvez le contacter. Vous n'hésitez pas parce qu'il a un métier en or. Voilà, qui n'est pas assez respecté, qui n'est pas assez connu et qui mérite d'être connu. Donc les amis, donnez-lui de la force, abonnez-vous à lui. Arnaud Daniel, c'est un bon gars et il a une parole. Merci à toi mon ami. De rien. Et ça y est, coucou les copains, enfin, j'ai reçu, c'est énorme, hein, le colis tant attendu, qui est là. Vous savez ce que c'est? C'est le phare. C'est le pharaon. Son phare. Pour le... Hop là. Voilà, faut que je le change. Parce que lundi, je dois retourner au garage pour prendre rendez-vous. Pour faire un check-up du camion. Parce qu'il doit passer le contrôle anti-pollution. Voilà. Bon ben voilà, je vais voir ça, j'espère que ça va le faire. Eh non, grosse surprise, c'est pas mon phare que j'ai reçu, c'est une commande Temu que j'avais faite. Parce qu'en fait, il y a le chauffage avec les bougies dedans. Et des panneaux pour faire les puzzles. Bon bah, pas grave, hein, ça sera le prochain colis. Donc, petite bière tranquille. Hop, au Last Drop à Cogolan. Sur la place Victor Hugo. Alors bien sûr, toujours à consommer avec modération. Et voilà, bonjour à tous, et ben aujourd'hui à Cogolin, et là je pars pour la Saint-Raphaël dans le Var pour le grand carnaval qui a lieu cet après-midi. Voilà, bon ben on va prendre la route tranquille par le bord de mer. Bon, la météo bizarre, j'espère qu'il va pas pleuvoir, ça va se maintenir comme ça. Allez, à tout à l'heure les copains. Et voilà, c'est me voilà enfin arrivé à Saint-Raphaël. Alors, je suis arrivé, il était 11h30. J'ai tourné 1 heure pour trouver une place. Et enfin, j'ai trouvé. Pas loin du centre-ville. Ça y est, je suis posé. Donc là, je vais commencer à m'habiller et après, direction le carnaval. Bon, bah, devinez ce que je vais encore manger à midi. Voilà. Bon, bah là, je suis enfin arrivé à Saint-Raphaël. Voilà. Vous voyez là-bas, il y a un gros bateau. Je vais essayer de le visiter. Voilà. Et cet après-midi, bah, il y a le carnaval. Voilà pourquoi que je suis là. Et vous pouvez voir que je suis habillé de la même manière que j'étais habillé la semaine dernière. Après le carnaval d'Arles, et ben, je fais le carnaval de Saint-Raphaël. Bon, il faut que je check l'heure. Voilà. Et mon repas va pas tarder à arriver. Et voilà, nous voilà sur le port de Saint-Raphaël. Alors rappelez-vous, on était venu ici pendant les fêtes de Noël. Et les bateaux étaient allumés, étaient éclairés. Voilà, là il y a du monde. Vous voyez, on va essayer d'aller voir le bateau là-bas. Là. Un petit clin d'œil à Bruno le Gaulois, là. Avec son bus, le Black Pearl. Ah, il faut qu'il s'appelle comme ça. Hein. Bateau de pirates des Caraïbes, ça serait trop bien. Voilà. En fait, c'est pavillon espagnol et pavillon français. Bon, je pense que la visite va être payante. Hein. Voilà.
Ben, je pense que la visite va être payante. Mais bon, ça vaut le coup, moi j'aime bien, moi c'est marrant. Moi qui aime bien tout ce qui est fantastique, pirate et compagnie. Ouais, c'est très bien. Allez, on va aller voir ce que c'est. Le Nao Santo Maria, ça s'appelle. On le voit bien. Voilà. Allez, on va aller visiter. On a le temps, le carnaval est à 15h. Voilà, le Nao Santo Maria. Il va falloir enlever ses chaussures. Et moi j'aime mes Rangers, c'est cool. Bon, bah allez. Il est beau. Tout en bois. Voilà. Regardez. Et voilà, du coup, je me trouve sur le Santa Maria, un bateau espagnol. Alors, j'ai discuté un peu avec les personnes justement qui gèrent le bateau. Et apparemment, c'est un bateau qui fait la transatlantique assez souvent, et l'Argentine, tout ça. Voilà, c'est l'avantage de parler espagnol, du coup. Bah, voilà. Et alors, pour la petite anecdote, ce bateau vient de Huelva. Alors, Huelva, ça vous rappelle un souvenir. Quand on est parti il y a 2 ans en Andalousie, à côté de El Rocío, et ben c'est le port qu'il y a sur la mer Atlantique. Voilà, allez, je vous fais un petit. Voilà. Avec les voiles, elles sont là, les voiles. Voilà. Oh, Pierre, c'est la chambre du capitaine. Ah, ça me donne des idées pour faire le lit dans le camion, tiens. C'est beau, hein? Regardez, les copains, vous savez ce que c'est? C'est la Madonna del Rocío qui est sur le tapis, trop fort. Regardez un peu. Voilà. Ça vous rappelle quelque chose, les gars? La tourelle en haut là, c'est... Combien de navires, capitaine? 3 capitaines. Égyptiens. C'est bon, ça. Peut-être dans Astérix Obélix, mais c'est Cléopâtre. Quand ils partent avec le Drakkar et qu'ils se retrouvent face aux Égyptiens, et en fait, c'est les Gaulois. Voilà. Espace de vie. Et là, vous savez, le gouvernail. En fait, c'est le gouvernail qu'on voit d'en haut. Et ben, il descend là et ça fait bouger le gouvernail. Ça s'appelle une table à cartes, les enfants. Voilà. Il a fait le bateau. En fait, il est de Huelva, au sud de l'Espagne. Huelva, c'est en Andalousie. Voilà, toute la route. Regardez la dimension du bateau. 200 tonnes. 28 mètres 30 maximum. 200 tonnes, 28-30 de longueur maximale, largeur 7 mètres 90. Ah ouais. Mais toutes les... C'est de la récompense qu'il a dû avoir. Virginia aux États-Unis. Alors voilà, je vous explique du coup, je suis sorti du bateau
Et ben c'est une bonne petite visite, c'est sympa. Alors l'avantage c'est que moi comme je comprends à parler espagnol et que je le parle un petit peu, c'est l'avantage, du coup forcément l'équipage était espagnol, juste un bateau espagnol. Et ouais du coup apparemment il a baroudé pas mal hein. L'Amérique du Sud, les États-Unis, non c'est pas mal. Et on voit bien, ça sent le bois à l'intérieur et tout, c'est super bien. Alors si un jour il est de passage dans votre port, je sais pas où vous serez, je sais qu'il y a souvent les copains qui sont en Espagne, et ben n'hésitez pas à les visiter, ça se visite, hein. J'ai payé 12 € l'entrée, bon j'ai acheté une carte postale et un pins, hein, comme d'hab, vous le connaissez maintenant. Et voilà, ça vaut le coup d'être visité. Allez là moi je vais boire mon petit café, parce que j'ai le carnaval dans 1 heure. Allez, il y a plus les copains. Et là il y a du monde qui commence à arriver les copains, je vous explique pas. Il y a même des gens là qui sont passés, ils m'ont vu descendre du bateau. Et ils me disaient, oh, on sait pas s'il est habillé naturellement ou il est déguisé. Bon, après, moi je suis habillé toujours de manière loufoque toute l'année. Voilà, ça dérange personne. Là. Bon, allez, ceci dit, moi je vais aller boire un petit café tranquille. Et puis, il y a le carnaval à 15 h. Allez, à plus les copains. Et voilà. 6 € a pessoa. Le fameux panneau de Saint-Raphaël. Le l'affiche du carnaval, juste derrière. Du monde. Ah, ça arrive des roues. Du monde, oui, pour faire la queue. Oui. En fait, il y avait une dame qui m'interpellait parce que elle savait pas ce que c'était aujourd'hui. Du coup, j'expliquais que c'était carnaval. Tout bêtement. Allez. Moi, je vais y aller, tranquillou. Ça, c'est bien parce qu'il y a service de police, service de secours. Tout est bien organisé à Saint-Raphaël. Allez, on y va tranquille. Allez, elle est là l'affiche du carnaval. Regardez. Bouge pas. Hop. Et voilà. C'est bien rempli. Voilà. Alors, vous avez déjà vu un carnaval avec un décor pareil en bord de mer comme ça? Voilà, ça change de Arles de la semaine dernière. Bon. Parce que si j'ai prévu 2 bombes comme ça là. Tiens, faut que j'achète les. Faudrait que je les achète en gros celles-ci. Allez, c'est parti. Allez, pousse Stéphane, mets-moi les bras là. Ouais, ça commence à sortir. Regardez. Pour le carnaval 2026 de Saint-Raphaël.
Jules César. No good. Alors eux, on les a vus la semaine dernière. Ah. C'est en couleur magnifique. La girafe. Ah cool. Ah les surfeurs. Ouais. Regardez les planches. Oh.
voilà, ça y est, fin de journée. Ah, Saint-Raphaël, regardez. Il y a beau coucher de soleil qu'on va voir. Et il y a le carnaval est terminé. On a un petit port là-bas, il y a quelques îles. Là. Ah, toute la promenade, il y a du monde. Il y a du monde, il fait beau, c'est cool. Voilà. Et ça y est, le carnaval est terminé. Alors ce qui est cool, c'est que j'ai chopé les coordonnées de toutes les compagnies grâce à une affiche. Voilà. Je vais les contacter. Comme vous savez, je suis dans la Sainte-Amand-Crie et forcément, je cherche toujours en perpétuelle recherche. Bon. Bah voilà. Il y avait du confetti, il y avait des serpentins, c'était pas mal. Il y avait beaucoup de monde, beaucoup de monde. Voilà, moi j'aime bien, c'est le soleil qui se reflète dans les immeubles d'en face. Ça c'est cool. Allez. Allez. Bon, bah allez. Là c'est en train de nettoyer. Il y a un monde de fou. Un monde de fou, un monde de fou. Regardez, hop. Ah, vous avez la grande roue en face là-bas. Allez, c'est magnifique. Ah, il fait vachement beau. Il y a même des gens qui sont en train de se baigner là-bas. C'est de la folie. Et là, regardez. Waouh. Carrément des palmiers sur une digue. Voilà. Après, un bon carnaval, rien de tel d'un bon café. Hein, parce que là, voilà. Un petit café en terrasse. Avant de repartir. Je suis au café des bains de Saint-Raphaël. Voilà. Ah ouais, j'ai fait des ballons derrière pour les gosses. Allez, il y a plus les copains. Et voilà. Ça y est, je reviens du Hacol. Bon bah, je viens tout juste de rentrer de Saint-Raphaël, où il y avait un super carnaval. Épuisant. Du monde, de partout. Alors je comprends pas. Même là, je suis parti, c'est 8 heures de Saint-Raphaël. Et il y a du monde dans les restaurants, il y a du monde dans les rues. On a l'impression que c'est pas les vacances. Alors, je sais pas si c'est une histoire de vacances avec des zones. Alors, je sais pas qui est en vacances, mais là, je pense que tout le monde a repris des cours. Je trouve ça bizarre, même avec des enfants et tout. Les restaurants sont pleins, il y a du monde dans les rues. Tant mieux, hein, Marc. Voilà. Là, je suis rentré à l'instant parce que, du coup, en fait, j'ai croisé au bureau de tabac ce matin le prêtre de Saint-Raphaël qui m'a invité à participer à la messe de ce soir. Voilà. Donc ça c'est pareil, je ne me filme pas parce que voilà, chose privée on va dire. Donc voilà, ceci dit, la cathédrale de Saint-Raphaël est très belle. Vous êtes de passage à Saint-Raphaël, n'hésitez pas à la visiter, à vous le coup. Et vous allez voir dans le cœur de l'église, au-dessus, sur le plafond, il y a un ange en mosaïque, il est super beau. Voilà. Peut-être que je vous le mettrai en photo. Donc voilà. Et puis bah voilà, c'était un petit week-end sympathique. Et bah, j'espère que vous avez aimé. N'hésitez pas à commenter. J'ai fait la rencontre avec Bandido13 aussi, qui est une chaîne TikTok qui vend des carolles, des horloges, plein d'éléments sur le thème des gitans, des gens du voyage, etc. C'est pas mal, je l'ai rencontré en personne lundi à Marseille. Il fait des trucs sympas. Et bah voilà. Ceci, si ça vous a plu, n'hésitez pas à liker, à faire un petit commentaire, parce que j'aime bien répondre aux petits commentaires. Moi, ça me fait plaisir. Et puis voilà, hein, puis après, autour de vous. Allez, ceci, il me reste à vous souhaiter une bonne semaine. Et puis à plus. Ouais, je sais pas ce qui se passe, c'est les pompiers. J'espère que c'est pas trop grave. Bon, bref. Allez, à plus les copains.
Ciao, bisous.